mayambu amuk hanna Manipuri story collection gi maikaidagi taramna okjari matam kuiravgi matungda mayamgi damak anobu wari ama puduna lakjari wari asibu ibirakpa Mathoi Khongkham aduga wari asigi mamingna Langli mayam punna wari asi taminarasi khulak marakni chinglemna fajaba ningthiba mafamsi ningsingvada tu chungba pokpa wari kaya singa sagonana chatliva phajari matik tamthiva mengliba matik sathiba mafam suni masida natana amaga iyet sinaba ipun pun sinaba wari simaktabu oire Langli haurakfam khangdaba loisinfamna kadomda yenglubadadi ingjabagi watani yumdon pok oinani tariba asi sukna mamlaba mafamak sunate chawkhalaba matam asida sohordagi manung changsinna leiba umang wamang marang kaina leiba khunni Khamlurai jaga asi hisuk sukpana mammi mafam khudingsu achobu uwatana marang kaina hauri pali mafam adugi miyoi sing adunadi kamdongna leiriba khun aduda hena dum ngakna sonariba mafamsigi mayai chabukta leiba maikai marida piktak chengthakna yungbi makhong mari adugi mayaida leiba guha adubuni kanagi haktaktabu sakibano kari karam tawbugi sakiba amadi kanagi damakta sakiba haiba asigi chapchaba paukum khangde kana amatanasu adubu linai waridi makhal mafamsigi oiba amaga su amatta manade yamnamak thingjindriba numidangi matamni menglaba thabalgi mangal marakta changan chaba loiraba tung hakchit langnaba oina thoraktuna famli mangolda marup ahumsi khajik ka paisinurure khonjeldusu phaire oh nuksibani da matamda khangaudeko ai khoisi 12 kaidu thab loirabaneba ngasina result out oibagi chak chanariniko nungbu nungsi mioibagi punsi se khalubada natondagi pi tarkanu yade truth launa mutang chingkhali manatondu nungairaba mut amani kengbagi adubu sue ani dugi maithongjidi taning de haina takpani koiba langbada halengba leitraba thembana amuk marakta faijilai adugi wadu aina khanbani ne hujikta haigena nangnaga haire idudi aina haifam thokpani mayekide aina ga hairga pakchagadabani marai olamdaigi mami uraklaba sida ngasaidagi tuminna leiramba devana marak thattuna hairei awoiba chak tokpai pukna abne ngayakta tumina leiji kedoroge deva yam lemine nangse nungsiba ma yawina tawdo kaisage yam lemise baraktuda amuk kengban faijilai wari su nungai viri ado phajadru thabalse ingna chigna lemna tiasida ngan thoirise thembana amuk ses saitya niko praman gasina yam loleba kuiraroi nang premananda ondoba minaga haina doini kanguzum kiengbadu pebam premananda onkre numidang ama thabal yengubada sumainaga muk sonarakkadoineba pok thongba keji ama charubadagi phajani hai kengba makha samthai thembagi warol matung ina yam power duijani aise autograph logero piramuro ibo rasidi yongchak kangbada yaukhre taning laktraduna devana gyanta na ngangna phone yare ke dorage no iside oiba tanjai haidi wari kaya sanai humdu adubu marak aduda kengbana wa ama haudorei khanghaudana suti manung suwairi ai wari ama ningsinglai sidai khara chatlaga leiramlani khale adui khundo maming dubu Khamlurai haiba adui khundo khara tamna khona ba tawu male numidangasi mi kanam mapal thokna daba adui khuladugi mayai duda guha ama sulai male adui guha dusu titam nei haine aingonda kananomna hairakhyugum taubuni warise ai kaukre misakturi ado amtang chatlaga but ama ni pharusiro chatpalangu simadi thembagi hainaviga oire hairakle madi chatlurasi adubu devudi hairap khanjane chatningdaba matau ulai deva adubu matang sida kengba akanba muk sargle era noi gumbana changba ngamgadaba mafam nati madu ses heroniko kai homone upai leite deva adumak marup anina sinba duda yav natana
asumna plan macha macha yatpa hawi kengbana adudagi tumba sajinaduna changjinkhre ahal singi mamangda yumgi ahal singsu changan chanaravanina aduma nganna tumnakre matamna thengjilaktringai themba ani do hogdoi oi deva kengba hogolo tadro oktabani tumba vo duk pumkhai koulang bagam ga tada kai sethari dubu yaroine hogolo me hogali ani dusu thona fai themba adubu hainajade devadi ngasigi matawasi isingda chingnaba haibudu oire adu matawani khalaga tumina kana khanghandana tapna khong thangdorakle yumadudagi mirak narak yenglaga humdu gari macha adu masu tapna get mapal fawwa induna puthorai kalen gi matamni liri liri sitpa malangbagi sahumna hakchang de yeivada nungai hanwa ma pokpana hapen makak adumaga t-shirt oversize ta masa masa dagi hena chawba amaga letlaga ahumdu monda nungai na thaudorakle Khamlurai khuntamna kengba masu thoina guha adugi wari khangbanate aduk ngai hakki wakhalda hogdokhiwa sakhiba wari asina maram oiraga thorakadava lakadava thogdok singda kari ahongba lakani khangjaba nate tawribasi thembadi mondagasi kayada nungai jariwa picnic ama chatpa gumle mana khalibasi yumadudagi khara thogdorakle haibabu chap chaba lambi maksu khangde aduna google map ta phaktoklaga thidana humdana lakpana yausilakle Khamlurai khun signboard apatpa amada musi musi sidaraba mayekna thaba Khamlurai haiba mayek adusu flash aduna kaplabada mayek sengboy sengdaboy urakle ahumdu hojik phawba akiba pakhatpadi phawdri haibabu devadi hainaba khara watpa haibdu oire matam sisu yamna thengjinba makti oidri adubu yumdom pokka oire maina mafam chana khindavaga kharaga sukle adagi uwa marang kainaga howadu yengbadadi thuk lawbadi phawri gari su adumak thawri yamna lana tava adai guha aduna kadaida lei haiwa khangdavaga ahumsi gyan mangba haibdu oire mi so mata ude lambi daga khalli wakhalda su thembana mi gamta ude ni moi swaisha kainomni ni upai leite yumthong amada changlakle aduga guha aduna leiriba mafamdu hanglasi haina yanare sumang maton adu leplaga kengbana mi sibu yum leibro ihe nisagi manin kok takpani kengbagi matausi adubu ngihaktang oirabasu uirum sarum tawrbagi khonjel phaiba khotpa adumadi tawdre devana phaina yengbada kengbada onsin boy chaiboy tapna makhoi humkhak tanaba maongda haina khonai kaidawre haibno kengbana thembasu makha samthai awoiba kengbana ngama amuk devana tapna gyantana yumaduda onsinduna kaurai yumsu mi lebro karino makta hangjageba tapna gere gere laufa khonjel ga iroinana thong adusu hangdorai ahal ama thoglai yenglai sumang matonduda lepliwa ahumadu tamna hanglai wahang asimasu kana no isu sana khoibo jaga asidagi sumande kari leire numidang asida na khoina laklibase akiba amattaga khangdrabarane he devana pau khumpire abo mafam sidagi kharabudi lape khoise mafam asida lakjabagi maram aikhoise marak thatna kengmana khangai haidai bubo aikhoise mukesh ambani hogi miyoine akshay kumar gi masanupi gi mayanupani aise sinfamna drug trafficking aduga aikhoise america dagi mafam asida miyoibana kinaraba mafam adagidi jaga singda chatuna mafam adubu akiya khangdagi ngakthoklaga amuk shanti hanjan handoini masida bubuknaga wahang hanglamgani karige khoisida thawaina lakpano kaina hojikta haijakhrabaduni khoisa ihai isingda aduk haithoi singthoirabani adugi khutsu khulai matik chana yawi aduga aikoi pabung direnda hangbu matamda mafam asida leiba guhasi yamna kaino tawi aduna aikoina guhasigi matangda kupna thejinjaraga ingtapna lehannaba puthoknaba lakjabani thank you kadai dagi wahai watano ahal aduna paukhumga pifam khangloidaba ahal aduna khangdaba mi kayagi minga hapchin dana ahiyapa saduna abok aduda ngangsilaku matawasida ani dudi mamitka tapna lauthorokle yamnaga manna nisa khaiba manba kengbagi matawasida themba amadi devadi tumina leijere ahal adu paukhumga pirakte adubu ngaihak tumina leiraba matungda makhutuna maikai amaromda thillaga hairei nakhoina thiriba mafam adu tu asigi lambi sida
chumdring adum chatlu ka hena sukpa mafam ama leiramgani uwa marang kaiba mafam ama madugi manungda adum changlo chekti cheksiluko isu sa changkhre imungda midyeng amadi yenglammi ahum sida atai karisu hairaklamdre loirakpagi warol cheksiluko isu sa haivasi thoina lumna khanjindana ahal labok aduna taglakpa maikai adomda thaudarakle ahumdu yumthong khuding chekmok lauda ingna chikpa matawni oirifa ising nungsit ki fibamna liri liri ingna sitpagi matawasida ahum adudi hena hela yaukre aduna gari gadu hekta kanna thaudarakle maikai khangda ahal aduna taglakpani sadana ahum adu chumtring lambi paring adu laklari gari su lepa leitana thauri wari su lepte themba magi karandu haurai kengba mangonda onsinduna ekoi mukesh ambani gi mini su haibikre akshay kumar gi maya nupane su takpikre america gaido aikoi de amukta fawwa asyang bu oinaga ujadrine ha kai hagi deva devasu makok nomi chumi chumi haibugum makha ta thai themvana adudi aikhoina gari machadaga thru thru haya thaurisidi wang wang launa lamborghini daga amta thauradi nungai jakhrani da kengbasu paukhumdu satpirei kasu tangba natteda lamborghini gaido khoi manipur gi lambi thongi fibam sina khara fatedana adai mina khara nungai nungai khalakpa uraga yengsindoi gi ta tauruga leiba migi masingsina yam khalakpa sidane iku bokta kona leirasi lamborghini gaido khamaga thamine mi noibo tasengna tabda khangbu waba haibudumak oire kengbana haribu wasi ani dusu taning davda hut hut leirga lei paukhumga pide ani du adui mahutta devana magi maning oina famliba thembada hairei pungdo thingjiladi khara kangkhatsidna thaurise tamallasu horen hanbada thengkini komo thembasu paukhum pidei ngali ngali adum changamada thausi yam kannaga thauroisi hapin simaga thuna yang thauraga loga thungjiladi ai phajani wari macha ho achauba ho sumsana sanadna thorakpana lambi ge aroiva saruktu yorukle adubu nakiet haikhiv lambi oivanina ahum du hairap mamming ha themvana matang duda kaino ngasai bubuktuna hairakpadubo khara songba lambi na loiga haivani kengba nang ngasai yam khangna aikhoidaga ngangsak tokiraine kadomduna haironi kadomna changduine ba khoise swaida dum leramnida noisu kimankhre leramni swaida yengese yengo konang devade ani duda thoina wakhal osilude jaga adu munne yengi tapna thangwa khongthang adu su amamba marakta mongsong mapa naksilai phone gi flash thanduna sum maikai yeng duna lakpuna ure khonglambi oina piktakna leiwa ani duna leiriba adomda onsinduna yenglai adubu somge ani simadi marai sangtana rakle fagi dagi kengwa mi usitana awoiva themba nangama oire parodava thavakta da hena mai onsin leidubu laima hainade pass is pass themba masadu hanba leite nang mangai ni ha waga chau ngang sadana pass is pass kaina namai du ikaidro lambi fau khangdana mina li ni sadana wari oina pangta matari do tani na taradi kayam lapa jaga nu kaido loin hanggadam ni fajana oire ko nang oiro hesni awai makki khanarak tobugi mami ubududa pisumgadu suklaga devana chaithalai moi ani tana mawangda khondu chaurapna awoi vanwai ani se ngasi soire ko lausida lambi ma lerise oiramani piktakna ma lerise pungsina thengjilak tringai kai kaino khara yenglaga chana butausi chachi na ngarang ngangbana noina nganglaga marayina leido ai thanda chatkhari noi kaya nungai ko ani du deva mangonda hairap lanjadava saduna yenglamlaga lambi adomda amuk geng tawraga tapna deva magi manakta changsilai aduga khong lambi machaduda chalasi haibigi matawgum ulai thembana mang tharaga changba horakle ahumdu gari dumadi adumak thanamle numidanga oire mi su thoina chetpagi mami udavanina adumak thanamlasi hainaravani asongu marak aduda piktakna mami taba khong lambi ni phone gi flash mangal marakta khong thangjilakle themba kengwa deva makhoi ahumdu uwa sing yantharaga leirambadu haidok changsilai hainadaba haibudu oire kengba amadi thembadi asumaina songlamgani kaisidi thoina khanjiludavani ani asina adubu khalamba adudagi sathirakpasina
khong thangjilubada amuk halasira kaina khalle thembadu adubu mamanava ani yauridubu khanduna adumak chatli lepa leitana thangba khongthangni na urare hojikti maikai mari de yungliva yumbi adugi mayai chapchana guha amana nganthoiribadu nakal nakal da thoina nafi singnang horambagi mami ude adubu guha adugi nakal yetlom adudadi asang asangba uwa singna koisili yengthoklubada asukpa uwa du natana karisu ude mamit managadu langthoraga yengi akoivaduda ahumdu thajarudavani adumnaga leiramgani haiva ahumsina thembar maraktuda Hollywood film ga mali sinje sidagi guha asigi manungdagi but amanaga fallang chongthorava adai kengbai khongsi tap pairaga soro soro jingkrava us ada ain harau du sidi kengba thebagi waduda suklapna yenglei adri nang manung sida aina thadaba tare dana thembagi lu samdu pairaga kengbana guha du tamna chatnaba tawrei marak aduda devana hai kainu ngai khomi noibo amta khatna khiru ke doroge asi changlaga hairap yengrosiro manungda isinga yawbrana yaine yengusina thoina akiba phawrude haibabu guha adugi manungda kari leiriba haibasi khangning manbai mayaina ahumsi khong thangjilai guha adu tamna hairap kantakna sitpagum tawi nungsit ki sahum adusu adubu nupa ahum sinadi khangjiludre khangningba amaga loinana thanglakpa ahum sigi khongthangsi asum naksilai yumbi amadagi yumbi amatamna jingli lei amana aduga yumbi mari sigi jingliwa lei mari sina koisilivani guha sina adubu kupna jingba lei simadi ahum sina usin khidre asum thangjilakpa makhoi ahumgi khongthang asina lei asigi manungda hek thangjilakpaga mafam asigi ising nungsit adu honglakle makhol kayasu maikai kayadagi tarai asaba nungsinasu makhoigi masada phawbo horai tapna guha adugi manungdagi amuwa mai chakpa loihodava chanduwa ama paikhalai kengba magi mathamoide sone kengbai ki punsisi matang sida kengba tariva tausiba mamna faraba thabal magi mangal marakta thoklariva khudakki oiba ahongba sina karibu thoklagaba sitliva malang nungsit ki phiba masisu sokchin be henjilakle guha manung aduda kari leiri haiva sigi wakhalda manung aduda yengi khana changsilakpa ahum sigi khongthang asidi amuba chanduwa mana paikhalakpa aduda chap lefhalavani hek uvada akiba supokle khanghodana paikhalakpa chanduwa adugi matauda ahum si maklakatu chengkhaiva gari tokro pressure cooker free kambagumna niklavani devana matang sida sidi yadre chen mana pharani asi haiduna ahum adugi mang thaduna mana hana chenkre ani dusu devagi tungda araiba thauna makai khomjili hau thaduna mafam si thadoknava chenthorei makhoi ahumdi chenkre adubu makhoi na netlam liva lai manung asidadi makhoi gi khongul mami mayek lana ingan ngana taradun lehore kari thoklagava ahum asigi tungi punsida haina makhoina khamlamba gari adugi mapa yoksilakle mafam adudagi hathu thaudorakle adubu makhoi gi masa singdadi ayetpa amana iyet silaga leivdawna hainadava kaya phawi masina maram oiraga wakhal singasi leitaba ngamlamde som guha adudana kamdawri mathong khangdrava layek khutna hakpa mami amadi mayek kayana guha adugi mataida khochilakpagi mami tarei manil wangwangka duna leiriva amuba chanduwa adusu guha adugi mathak mayai chabuk aduda matomta paikhalakuna mai nangrang chakpa taibang mi amagi mathakta khanbagumna khanduna leire akiva makhol sing adusu asum tholakpa hengalai guha manung adudagi mafam aduda natana khunlanduna miyam amagi nakong singda tabasu horakle matau aduda khunja sing asigi mathamoida mipaiva pakhatpana language chansilaktuna makhoi gi famung adudagi hendoktana yumgi thongnaw sing chetna puna thajinduna tuminna leikre ahum adusu tunghanna yenglamdana gari adu yangna thorokle lehore guha adu lapthorakle khun adudagi tamhore Khamlurai khun ahum sigi mitmangdagi adubu angobo fizolna leitengwa ahlamanadi mamit kupta thawai changna huttuna yengba mityeng amana yengjahori chatkrava ahum sigi maikaida amuksu tapna soli waroisin sulaklare pakhumsu pirarani matamsu thengjilakle
ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ